Coba membuka satu unit sebuah vacuum cleaner yang baru saya beli dengan merek Bolde Super Hopper. Dan apa saja isi dari hopper Bolde Super ini, kita coba buka. Ada buku panduan, selang, dua buah stick, satu unit vacuum cleaner merek Bolde, dan ada tali dan ini. Inilah satu paket Bolde dengan isi-isinya. Terima kasih.